Datuak Parpatiah Guguak. Manitahlah. Tangan baangkek, jari basusun, rila jo maaf dipuhunkan. Kapado Allah. Bana kini tu angku surang sajo nan tasabuikkan gala, taimbaukan tuah, nan baangkekkan tangan, basusunkan jari, baaturkan rila dangan maaf. Tapi nan manjadi ujuik jo niaik kami bana, nak sarapek sapapeknyolah kapado angku-angku niniak mamak kami, nan gadang basa batuah, sandi taguah tunggak nan kokoh, rumah di alam Minangkabau. Mako nak sasamparononyolah kapado salangkok ganok pauni rumah nan gadang, nan tak taatok jo tak tabilang, ka ganti patok pambilang gala, salam jo sambah bapuhunkan. Ama angku Datuak Parpatiah. Lalukanlah. Pihak di kami ko nan datang, nan datang dari Jakarta, dari barisan grup Balerong, jauah tampek lah kami jalang, lauik Sunda lah kami ranang, di tapak jalan nan baliku. Tibo di gunuang lah badaki, ka ulu kami antak galah, ka ilia kami rangkua dayuang. Ulah dek rindu jo taragak, tajalang juo urang di kampuang. A baa sakarang iko kini? Karano sajak salangkah turun dari tanggo, etan di ranah Tanah Abang, di duku pinggir di Gang Tigo, dalam luak Koto Batawi, gadang mukasuik nan bagungguang sarato cito jo kaua. Mako dek wakatu baransua tinggi, kok kaset baputa juo, kini ko kato sapatah lah nak manyabuik, rundiang sabuah lah nak mangatangahkan. Mako kok kapa ka kami lahiakan, batanyo kami ka Angku Datuak, lah patuik ko saua kami elo, lah izin ko lahia ka dikambangkan. Asa itu dulu Angku Datuak. Ma Sutan Siralam. Manitah, Angku. Kasampurnoan sambah pado Sutan. Cawan nio mangkuak pun nio, labu dibalah rang paladang, dibalah di mano dilatakkan, di paran nangko lah juo. Sutan iyo, Datuak pun iyo, ragulah mato dek mamandang, sambah di mano ditibokan, Sutan Sari Alam nangko lah juo. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam pulang sambah kumbali, kumbali juo ka Sutan surang. Ayo ma, Sutan Siralam. Lalulah, Angku. Sapanjang panitahan Sutan alah tarapak di nan rapek, janiah ibarat mato kuciang, sajuak bagaikan aia rimbo, baukia mego bak mangkuto, tasusun tatok kato-kato. Kan iyo jalan nan pasa Sutan tampuah, batang talintang nan batitih. Biaso jariang takambang nak maelo, tibo di kato nak batutua, kok niat lah nak malapatkan. Kan baitu lalu panitahan Sutan? Iyolah. Ndak doh, salorong di kami pihak siko nan bak pulau di ulak karang, hampesan ombak dari tangah. Kini ko rono kilek alah kami caliak, dantu guruahnyo samo kami danga. Mako kok lai ujan karaok, Sutan, sayak jo dulang tasugiro, aia nak samo kami tadah, sipaik mananti kami siko, Sutan. Angku Datuak Parpatiah. Entahlah. Ka Angku juo tumpuan salam mulakkan sambah, karano Angku pucuak bulek kayu nan gadang, tujuan alang tabang tinggi, sasaran inggok ka mancakam. Rila jo maaf dianjuangkan. Si Elen, si Elipia marendo di tapi tabek, dahulu kato basitinah, kamudian kato basicapek. Ayo basicapek juo ka ribaan Angku. Ma Angku Datuak Patiah. Adapun kapulangan kami dari rantau manjalang kampuang jo ilaman sarato tapian tampek mandi, walau ka siriah-siriah layua, bia ka pinang-pinang lesuik, namun rang kampuang lai ka basilau. Bajalan kami babuah bati, Angku, malenggang babuah tangan, tibo pun lai bapambawo, datang pun ado baantaran, ikolah tando jo ruponyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun bungkui mamak jawek, sabalun kabek ka diurak, arok nan usah mujua bana, suko kok nambek galak dulu. Sabab baalah dek baitu. Satantang bungkui nan bateteng, bukan barisi ameh urai, bukan to piti nan babilang, indak pulo kain jo baju. Tapi sakapiang kaset sandiwara curito tantang rumah tanggo banamo Maniti Buiah, cancang tara dagang di jauah. Adopun isi kaset nantun, kalau nan cito samulonyo takalo bare ka dibasuah, mananak nasi putiah kapeh, kambang nan bagai bijo limau, lamak nan bukan alang-alang, harum satahun palayaran. Bapalun cando asoknyo, tasaok puncak Singgalang, sauleh rima dimakan, kanyanglah urang tigo luak. Tapi dek api kijok-kijokan Angku, kacau nan alun samparono, mungkin masaknyo lambiak matah, ka bubua inyo lah anggak, ka tajin inyo tak namuah. Kok taba karak dari nasi, maafkan kami tantang itu. Banyak umpang ka Angku sisik, tingga nan patuik mamak japuik. Kok salah mohon disapo, batuka tolong manjak. Doso ka Tuhan kami pikua Angku, salah ka mamak mintak maaf. Kok ijuak sagakan juo, nak taguah palapah anau. Kok buruak dangakan juo lah Ngku, pamujuak kami di rantau. Sakitu dulu dari kami, Angku Datuak. Rumah bagonjong di Salubuak, di kida jalan labuah tagak, paga batuang sabalik tabek. Sutan manitah sadang duduak, ambo manyambah taruih tagak, maaf tatabua di nan rapek. Ayo, Masan Sarialam. Iyo, Angku. Alhamdulillah wa syukurillah, sugalo puji bagi Allah, sanjuangan untuak nabi-nabi, parmulia pado guru-guru, tabiak kapado tuan-tuan. Amma ba'du, adapun kamudian daripado itu, adat kan duo salanggano, cancang dek duo salandasan. Talatak guntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, samulo kato nan dahulu, tigo limbago tarjali. Manolah tigo nan tarjali, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah dengan pinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali undang-undang, tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih pangarang baso, budi baiak tali pikatan, pangubuang silaturahim, banamo adat sopan santun. Ayo, Masan Sarialam. Lalukanlah. Pihak di Sutan alek kami, nan pai satampuah ka nagari, pulang sabondong ka Batawi. Lah tarantang batuang ka talago, dirasuak Sutan manjariau, tapakai adat nan tigo. Sambah manyambah lah taisi, baso jo basi lah batuang, siriah jo pinang Sutan bao, sinan lah mulia takanakkan. Satantang siriah jo pinang, bagagang kaset jo pita, batampuak kaba jo curito, karangan anak mudo-mudo, grup Balerong urang namokan. Salorong pambao Sutan nantun, batanai jo tapak tangan, bapangku ka tantang dado, tajujuang di ubun-ubun. Sananglah ati niniak mamak, lah panuah runggo ati bundo, suko nikmat urang kampuang, syukur ka Tuhan bapulangkan. Santano pitih Sutan bao, suko nan alun mujua bana, sabab baalah dek baitu, pitih ka susuik di ganggaman Sutan, baju ka lusuah di lipatan, ameh perak manantang abih. Tapi dek budi nan Sutan tanam, dek baso nan Sutan lambuak, sunua basunua kasiah sayang, tangkai batangkai bungo cinto, buahnyo jaso ka pusako. Guno tak jua ka dibaleh, tarimo kasih pado Sutan, puji jo syukur pado Allah. Sutan Sarialam? Yo, Angku. Tantangan lamah ka babilai, tibo di condong ka bataua, talatak di tapi ka batangahkan, tibo di tangah ka bapaliaro, dikamehkan jo kalirahan. Kan iyo baitu pintak Sutan? Iyo, bana. Insya Allah jawaban kami, dima tumbuah, dima disiang, lah baranak mangko dibuai, alah ka sanang ati Sutan. Aba Sutan Sarialam. Yo, Angku. Kok kito tuakan sambah manyambah, dikamehi rundiang tantang iko, nak samo disilau isi bungkuih, alah ka dalam bana tu, Sutan. Alhamdulillah, alah sabananyo tu. Kaci! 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 Tolong antar bapak ini kebun kacang, eh. Boleh. Silakan. Ah, masuaklah, Mak. Jadi, waang baa? Ndak samo wak? Ah, kito balain oto, Mak. Ambo ka sawah besar. Tapi. Ndak baa doh, masuak se lah. Kalau cak itu, jadilah. jo kabun kacang. Wah. Lah tibo. Gadang nagari ko mah. Ma ladang kacang siko ko ah. Turunnya di mana, Pak? Apa? Bapak mau dianterin ke mana? Iya, kebun kacang. Ini kebun kacang. Gang berapa? Antarkan ke rumah si Sapah. Yang saya tanya, gang berapa, nomor berapa? Seenggaknya kebun kacang. Gang-gang tu ndak abas sama saya. Tapi kebun kacang ini luas, Pak. Sampai ke sono, tu masih kebun kacang. Gangnya banyak sih, 40 lebih. Saya manyewa oto angku sampai tiba di rumah. Di janjang aku bayar. Itu janji kita. Waduh, ketemu padang medok. Gawat. Kalau ndak sampai, ndak babayar. Memang, Pak. Memang janjinya dianterin sampai ke rumah. Jadi, apa juga lagi? Alamatnya sekarang, Pak? Kabun Kacang, Jakarta. Sudah jelas? Eh, sudah lama jadi supir? Duh, ilah, bego. Begini aja, Pak. Maaf ya, coba permisi lihat surat jalannya. Apa kata kamu? Surat jalan? Iya, Pak. Kana lai kamu? Jangan dipaulahkan orang tua, mentang-mentang aku orang baru, ya? Bukan begitu, Pak. Hei, sadangkan di Taluk Bayur sampai ka Tanjung Pariuk, barlampis saradadu jo pas manjaga pintu, nan aku lapas. Kini kamu pulak ka mananya-nanya surat jalan saya. Apa maksud kamu, eh? Maksud saya, Pak. Saya ka kamu garatak-garatak, ya? Tahu kamu sia aku? Ini nan Sutan Raja Angat, malaikat maut tapi danau, mau diagakkan umur kamu. Jangan emosi gitu dong, Pak. Dengar dulu ya. Maksud saya ngelihat surat jalan, kalau-kalau ada alamat lengkap tujuan Bapak, supaya saya mudah nganterin. Gitu dong, Pak. Bukannya apa-apa. Oh, bagitu. Ah, dari tadi lah katakan. Nah, ini semua-semuanya. Surat cacak, pas badan, karicis kapal, karatu Muhammadiyah, langkap di Nama Sultan Raja Al. Wah, Sultan. Bukan orang sembarangan nih. Turunan raja-raja, pantas beringas. Laki-laki 60 tahun. Tani, Islam, tujuan Tanah Abang, Jakarta. Pakaian sehari-hari wali nagari. Nggak ada. Bagaimana? Sudah bersua? Bapak sebenarnya mau ke tempat siapa? Ah, supir kapunduang. Tapi lah kukatakan, ka rumah si Sapa, kamanakan saya, dia orang bapangkat di sini, kalamarin ini baru naik haji. Tapi yang penting alamat rumahnya, Pak. Kata si Tamburin, ndak berapa jauh dari tampat si Sarinah. Nggak jauh dari Sarinah. Jalan Thamrin. Kalau begitu, gang 11 dong. Coba-coba kita ke sana, Pak. Hongok. Pak Sapa itu orang Padang juga, Pak? Ndak, bukan urang Padang. Urang Agam, sirah bendera kami. Agam itu kan Padang juga, Pak. Masih Padang apa kata kamu ini? Tahulah saya. Bapak sudah pernah ke sini? Berarti ya, kalau sudah tantu mengapa saya bertanya sama kamu? Sudah pernah merantau? Ka rantau acap. Aku lama di Kota Mambang saisu. Pa, besok samperin ke rumah ya, Pa. Ya deh, jangan lupa yang tadi ya. Iya. Tutup rahasia loh. Beres dong. Bye. Bye. Coba kita tanya anak sekolah ini. Neng, Neng, numpang tanya ya, Neng. Ya, Om. Apa di sekitar sini ada orang Padang, Neng? Oh, banyak, Om. Saya juga orang Padang. Kenapa sih, Om? Wah, kebetulan sekali. Begini, Neng, itu penumpang Om mau ke tempat familinya di bilangan kebun kacang ini. Tapi dia nggak tahu alamat rumahnya. Yeh, kalau begitu susah juga ya, Om. Makanya, Neng, dari tadi sudah muter-muter. Dia mau ke tempat siapa? Katanya mau ke rumah Haji Sapa. Haji Sapa? Iya, Neng. Nggak ada yang namanya Haji Sapa sekitar sini. Orang yang di mobil itu masih Padang juga, Om? Iya, baru mendarat di Priok tadi pagi. Kalau di sini cuma ada Insinyur Maspar, Om. Dia memang haji. Yah, bikin pusing. Penumpang Om itu kakek-kakek ya, Om? Iya. Tinggi hitam, pakai kumis panjang. Iya, nggak salah, Neng. Coba gue lihat ke sana, kalau-kalau. Jangan, Neng. Dia Padang totok, galak lagi. Nggak apa-apa kok, Om. Ye, Mama. Mama datang. Siapa-siapa, Mak? Kok nggak kasih kabar lebih dulu? Kamu ni siapa, ni? Masa Mama lupa? Turun, Mak. Ayo dong, Mak. Itu rumah kita. La ilaha illallah. Bagak-bagak nak gadih iko ko mah. Hah, lamak se dinyo mawai balaki-laki. Sebentar ya, Ipa kasih tahu Mak dulu. Emangnya itu siapa, Neng? Itu wak saya, Om. Dari Padang. Turun di sini aja deh. Jadi Neng mau ke mana lagi? Mau kasih tahu Ibu dulu. Syukurlah. Terima kasih, Neng. Turun sini, Pak. Lah sampai kita? Iya, Pak, sudah sampai. Anak tadi kan keponakannya Bapak, yang namanya Ipa. Hop, pompong. Itu tadi si Ipa. Hei, lah sasek gadang. Iyo malah siko. Nan barcek kuniang tu rumahnyo, ya? Saya pigi lagi. Pak, ongkosnya, Pak. Oi, iya. Kami lupa. Berapa saya kanai? 1.800. Berapa? Coba ulang sekali lagi. Budok. 1.800. Aku pulak ka kamu pangur, ya? Kamu katakan pandir saya. Di Batawi ni asa bajalan sasuku. Sosok empat setengah lagi. Berapa deh, Pak? Itu kan kertas 500. Buta kamu. Ongkos 50. 50 itu bis, Pak. Apa pulak kau ubahnya? Sama-sama oto. Ayo, Pak, buruan, saya mau pulang nih. Pulang-pulanglah, nangka lamak di kamu saja. Tunggu dulu, Pak. Masa gitu? Enak aja mau bayar gocap. Emangnya becak? Berabe. Apa kata kamu? Saya kamu katakan berabe, ya? Apa kata kamu, eh? Bayar. Ndak. Bayar. Bayar sama ini mau. Tahan sama ini mau ini. Bapak ngancam ya? Di saya bagaimana saja jadi. Salisih tidak dicari, bartamu pantang dielak. Kalau nan ka mambayar 1.800, jangan bakabar. Brengsek lu. Apa? Hap. Dakak. Dakaklah. Kalau barkapas hidung kamu. Eh, boleh kalau mau coba-coba. Kalau tidak lamak lagi buah jarami, coba tampuak. Tampuaklah. Hap. Saya sasap darah kamu. Eh, apa-apaan nih, Om? Ini, Neng. Ongkos taksi 1.800. Sudah mau bayar 500, malah minta kembalinya. Mencak-mencak lagi. Awak dikata-katakannya barebe. Biruang kamu. Oh, begini, Mak. Memang kalau taksi mahal, Mak. Itu ada meterannya, nggak boleh ditawar. Kau ko sabananyo sia ko? Gua kan Ipa, keponakan Mama. Lupa, Mak? Ko si Ipa ko? Iye. Lah, tu lah bagua-gua, lah badong-dong pulo. Baru satahun padi bajalan lah lupo caro awak. Bayar aja deh ongkos taksi itu, Mak. Malu ah. Nah, malu takah kau ko. Sarancak sapanjang ko rambuik kau, kini lah takah sarang tupai. Katiak bajamua lo. Mau marah sih di rumah, Mak. Ongkosnya dulu. Katoan kanyo, kalau namuah 500 itu ambiak sadoalahnyo. Kalau ndak, antilah. Jan pado dilapi paja ko jo kaki ko. Aduh. Gini aja deh, Om. Terima dulu yang 500 itu, ye. Ntar gua tambahin. Tenang aja deh, Om. Nggak apa-apa. Aman. Ayo, Mak. Dulu kau. Eh, Padang, Padang. Wah, mati den. Eh, batua lah babi anjiang ko. Mofi, Mofi, masuk. Ndeh, tasirok abih darah den. Ndak apa-apa, Mak. Ndak apa-apa ni kau ko. Sagadang ko anjiang nan ka mangguluang den. Walah. Alah, mujua. Mujua Tuan tibo. Lai salamat di jalan, Tuan? Lai, sapa ka, Mak? Alun pulang lai doh dari kantua. Duduaklah, Tuan. Ambo ambiakkan aia sabanta. Kopi manih, pakek, jan sariang. Uni ko kama, Pak? Udah dua malam pai. Kama? Kabur ke tempat orang tuanya ke Roxy. Kabua baa ko? Lari, baganyi. Baa sababnyo? Bacakak malulu amak emak. Minumlah, Tuan. Iyo. Jo sia Tuan samo kamari? Dari kampuang samo jo si Tamburin. Turun kapa den dinaiakkannyo ka oto kuniang, anyo taruih ka sawah laweh. Ka sawah laweh ka mana, Mak? Mukasuik mamak kau ka sawah besar. Oh, ka sawah besar. Kok ka sawah laweh? Samo se. Lai ndak mabuak di jalan, Tuan? Ndak mabuak a kecek kau ko. Muntah jaruak sabana gadang mambak. Ampia basuo awak lai. Sadionyo bakua di lawik takah urang Bugih Tampo Ame tu. Alah ka makan Tuan ko atau ka mandi dulu? Ah, nak mandi lai, Cek. Lah baraso pariuak cindua badan ko, lah tigo ari ndak basuo jo aia. Pah, pai tunjuakkan ka mamak kau kamar mandi, Pah. Ayo, Mak. Itu, Mak, yang paling ujung. Ah, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda. Mamak datang dari kampung, Da. Oh, mana dia? Lagi mandi. Ipa! Ipa! Iya, Mak. Di ma basahan? Apa, Mak? Kain basahan, tadanga ndak? Nggak ada, Mak. Nggak usah pakai basahan. Jadi ka batilanjang bulek jadi kau. Nggak apa-apa, Mak. Hei, ganteng amat den ko. Asa rokok tu. Sia nan maantakan mamak kamari, Pah? Lai dinaiakkan si Tamrin ka presiden taksi di Tanjuang Pariuak. Kabanyo baputa-puta di kabun kacang mancari rumah. Ruponyo alamat rumah ko ndak lo apa deknyo. Waduh, kocak Da. Emangnya kenapa, Pah? Masa taksi mau dibayar gocap? Lucu nggak? Dibayar 50. Oh. Dulu Uda kan pernah cerita di kampung, kalau ongkos bis di Jakarta 50 perak jauh dekat. Pantas Da. Eh, lantas bagaimana, Ipah? Bertengkar sama sopirnya, Da. Hampir berantem. Jadi? Akhirnya, Mama bayar gopek. Nggak mau nambah. Si sopir ngotot supaya dibayar 1.800. Jadi, siapa yang misah? Udeh, Ipah pakai uang emak buat nambahin. Orang mana mau kurang dari tarif, kan, Da? Untung, untung. Untung saja kau dapat ide, Pah. Kalau enggak, wah, bisa berabe. Maklum aja tabiat mamak. Eh, lah lamo pulang, Sepak. Ndeh, mamak. Abah salam wak ciek lu, Mak. Taragak ambo. Abah ndak maagiah kaba mamak ka barangkek, sadionyo ka ambo japuik. Ndak banang japuik, a kini aden tibo jo siko. Syukurlah, lai salamat. Apo caronyo ko, Ji? Babukak tenda se, ndak bapakai rupiah putiah. Ai, ndak baa doh, Mak. Apo lo ndak baa? Eh, pangulu ndak jo tari pakai saluak doh, Mak. Ayo pulo. Alah, ampia den mambunuah urang, Sapang. Ha. Dipaulahkan dek supir sedan. Baa caritonyo, Mak? Paja tengah, tapi cadiak. Ganjia tu, Mak. Aco pikia, ya. Nyariah 2 jam babentan di kabun kacang ko mancari rumah. Ndak basuo nyo doh. Atu den suruah nyo batanyo-tanyo ka urang. Ruponyo tatanyo dek si Ipah. Itulah curitonyo ka sampai siko. Ah, sudah tu, Diang, dimintaknyo pulo ongkeh oto samaha bunduang. 1.800. Ah, iyolah tabik suga den. Lah sagadang langau nyo den pandang. Apo dah lah takiriak paja tu di den jo tangan, aden bayia se 500. Den bajalan. Ayolah nasib ka mujua di Mamak. Eh, aden ka diajuah-ajuah. Sadangkan di awa tajungkang indak tamakan di kalian oto doh. Ah, iko di kampuang urang, sia lo sagan. Eh, ndak jitu, Mak. Eh, makan awak dulu. Ambek cah. Aden ka batanyo, Ustaz. Baa, Mak? Bini ang kama? Kapatang pai ka rumah induaknyo. Eh, nyo lah taragak bana jo urang gaeknyo. Jan baduto. Bini ang lai ndak? Sia ngecek ka, Mak? Ndak guno ang tahu sia ngecek. Ah, bekolah kito caritokan, Mak. Ah, nan kini makan awak dulu. Nak salasai nasi dimakan, Pak. Ah, carito kini. Jadilah. Co iko, Mak. Sabananyo kamanakan Mamak tu sadang bababan. Lah masuak 3 bulan. Jadi, ruponyo pambawaan kanduangan biaso. Ah, nyo agak batingkah kini. Jadi, baa mukasuik ang? Mukasuik ambo, malam ko ka ambo japuik. Nan sudah-sudah lah jo baganyi-ganyi. Alun, Mak. Duduak kamari. Ndak jadi insinyur se nan basikola tu. Babini basikola yo. Basikola baa, Mak? Padusi ko kalau nak jaleh, Diang, samo jo Lando mintak tanah. Diajuak-ajuaknyo awak dulu. Kalau lah luluih kandaknyo ciek, lah nak duo. Kalau lah tibo di bahu, anyo lah nak ka kapalo. Kasudahannyo kapalo ang tu diputa. Jadi, baa manuruik pandapek Mamak? Jan japuik. Bia se lah. Kalau nyo ndak nio ang, anyo ka pulang surang. Tapi kalau indak, nak nyo tabang ambua lah. Taraja nyo. Ah, bukan caro itu, Mak. Tantu Mamak labiah tahu dari ambo. Adopun urang padusi ko manimbang jo parasaan, tasingguang labiah bakanai. Ado awak urang laki-laki manimbang jo pikiran. Jadi, kabanyakan ang di parangai urang padusi nan takah itu? Eh, tantu awak musti balam laweh bapadang lapang. Ndak sinan pasang balam laweh bapadang lapang doh tu, Sapa. Kalau nan partamo ko ang turuikan, mako lalu pinjaik, lalu kulindan. A nan ka tibo angok ang tu digantang nyo. Ambo paham mukasuik Mamak. Tapi awak basiang ateh tumbuah, Mak, barago ateh rupo. Parsoalannyo kini ko parsoalan galemek, urusan ketek-ketek, terkecuali harago diri ambo dilanyau. Dari ketek tu lai nan bisa dibandaan, Sapa. Kalau nyo lah gadang, ah, batawi ko bisa data dek aia. Lupo ang galodok di kampuang tu, Mak. Iko, Mak. Sudah-sudah ni mangecek dulu. Tadi ang katoan harago diri. Bara harago diri kamanakan Sutan Rajo Anek kalau ang pi manyambah-nyambah mamujuak bini ang tu. Ah, sudah tu iduang mintuo ang takah kaliki bapancuang kamajoran. Ah, lah masuak sakapalo kali urang tu namonyo, Sapa. Kito balain pandapek, Mak. Caro Mamak tu iyo juo. Tapi rasonyo alun ka tibo sinan bana lai. Sapa? Iko mamak ang ko ndak datang tuo sajo. Mancontoh tuah ka nan manang, bacamin ka nan tarang. Lah limo kali Sutan Rajo Angek mancaraian bini, alun ado nan suruik lai. Tansano batu ang janjang induak ang tu, alah lamo runtuah di tapak ang manjapuik. Tapi bia jo carano balingka, bia jo dingiak mamak urang bamohon, sakali indak tatap indak. Liua ko lah diliuan, bapantang baliak ka manjilek. Itu nan laki-laki. Ambo haragoi sipaik mamak nan caro itu. Dan kok buruak disabuik baiak datang, Mak, umpamo ambo bacarai, pandirian mamak tu ka ambo pakai, sasuai jo. Sadangkan awak tu nan mancarai sapa? A kini waang nan ditinggaan bini, urang darajaan jo awak lai, surang tu sajo nan basanggua. Itu nan den katoan dari dahulu. Paga diri ang sapa, paga diri ang sapa. Ha, kini waang lah kanai. Baganti-ganti mangecek. Sabananyo, ambo alun ka mambukak etongan ko lai. Sabab salain alun pado wakatunyo, urusan ko alun patuik ka mamak. Tapi, karano lah tasingkok, apo boleh buat? Tanjuran lah tapuncoi. Tataruihlah. Nan sabananyo, sabab-musabab si Nati ka bajalan, bukan antaro kami baduo, tapi jo amak dan jo si Ipah. Dan sasudah ambo jalujuri, ambo barkasimpulan, kok dikatokan bairik indak jaleh talinyo, bajinjiang alun tantu tampuaknyo. Aratinyo bana, bacakak pariuak jo sanduak, cabiak-cabiak bulu ayam, cancang aia indak putuih. Jadi, kalau pandirian mamak tadi ambo pasangkan siko, rasonyo bak manembak balam jo basoka, tamasuak sio-sio karajo awak. Antahlah, eh. Bak kato ang lah. Nan jaleh den ka makan. Tik. Tik. Ya, Pak. Sini dulu. Duduk. Ma. Ya. Kita ngomong-ngomong sebentar. Begini, malam ini adalah malam kedua si Narti meninggalkan rumah. Jadi, menurut pikiran Papa, malam ini juga Narti mesti pulang sama suamimu. Bapak antarin. Bagaimana? Jadi Papa kurang senang Narti tinggal di sini, Pak? Bukan begitu, anakku. Kau sudah dewasa, sudah punya suami, dan sebagai orang tua, kami telah mendidikmu dengan baik, bahkan sampai ke perguruan tinggi. Seharusnya kau mesti matang dalam berpikir. Tidak baik membiarkan diri dikuasai emosi, Narti. Soalnya, kalau Papa memaksa Narti pulang, berarti Papa nggak sayang sama Narti. Biar Narti keluar dari rumah ini. Biar jadi gelandangan. Bukan begitu, sayang. Kau tahu bahwa Narti adalah satu-satunya anak Papa. Gantungan harapan hari tua kami. Dan rumah ini adalah rumahmu, milikmu sendiri, Tik. Tapi ternyata Papa nggak sayang sama Narti. Masya Allah, masa nggak sayang? Narti, suatu waktu nanti insya Allah kau akan pernah punya anak. Dan rasakan sendiri betapa agungnya perasaan cinta orang tua sama anaknya. Rasanya kasih sayang itu tak akan sudi ditukar dengan gunung emas sekalipun. Makanya, kemauan Papa ini justru tanda sayang kami padamu, Nak. Jadi kau akan memaksa Narti supaya kembali masuk ke kandang serigala itu, Pak? Cinta yang aneh. Kau kok berkata begitu, Ma? Aku sendiri nggak setuju Narti pulang dalam suasana begini. Biar dulu dia bersama kita menunggu keadaan benar-benar aman. Kalau perlu untuk selamanya. Sayang pendirianmu tidak bersifat mendidik, Ma. Bukan begitu caranya kasih sayang sama anak. Itu pendirian yang keliru. Pa, biar Narti mau Papa bunuh, Narti belum mau pulang kalau masih akan serumah sama orang-orang itu. Serumah atau tidak serumah sama mertuamu, itu urusannya suamimu. Kau tak boleh mendiktenya. Itu haknya si Maspar. Tapi Narti nggak betah campur dengan mereka. Sebel. Kau mesti terima kenyataan ini. Kalau dengan kenyataan demikian Narti menderita, Pak. Iya, itu boleh saja kau ngusul nanti. Tentu dalam sikon yang tepat. Bukan dengan cara begini. Pak, lebih baik kita menunggu keadaan saja. Kita lihat dulu reaksi si Maspar. Tapi kalau dia tetap memihak ibunya seperti sekarang ini, apa yang akan terjadi saya pasrah. Kok Mama bisa pastikan dia memihak ibunya? Kenapa? Itu termasuk fitnah, Ma. Buktinya, sudah dua malam bininya hilang. Kok nggak dicari? Suami apa macam begitu? Kemarin dia sudah menemui saya ke kantor. Tempat Narti bukan di kantormu. Dia harus ke sini. Seharusnya kita sebagai orang tua berusaha mendinginkan suasana supaya mereka kembali rukun. Bukan ikut menyirami api yang sedang menyala dengan minyak bensin. Bersikaplah sebagai orang tua yang bijaksana, Ma. Kita nggak usah ikut-ikut bertengkar, Pak. Begini aja. Kalau bukan mertuanya yang galak bersama si bocah cerewet itu yang sujud di kaki si Narti, anakku tak akan kubiarkan pulang ke rumah suaminya. Itu pendirianku, nggak boleh ditawar-tawar. Kau boleh berpendirian, tapi yang masuk akal dong, Ma. Eh, ternyata perempuan sama saja. Pa, rasanya Narti belum pernah membantah Papa dari kecil. Tapi buat sekarang, Pa, dalam keadaan seperti ini, maafkan Narti, Pa. Narti belum setuju dengan pendirian Papa. Mudah-mudahan Narti tidak termasuk anak yang durhaka. Baiklah, Ti. Papa kasih waktu satu malam ini. Berpikirlah dengan tenang dan ingat, dalam kasus seperti ini tidak ada jalan lain kecuali kau pulang. Harus. Dan di samping itu, Narti mohon supaya Papa tolong juga mempertimbangkan dengan tenang. Coba Papa pikir, sudah 2 tahun kami membangun rumah tangga. Selama itu hidup kami rukun, damai dan hidup tenang penuh pengertian. Tapi sejak 6 bulan terakhir ini, selama ibu dan adiknya campur dengan kami, rumah tangga itu goncang dan Narti seakan-akan hidup dalam penjara. Cukup sandang, cukup pangan, tapi batin tersiksa. Itu biasa, Ti. Tentu kau masih merasa asing bergabung dalam keluarga yang terdiri dari suami, mertua, dan ipar. Tapi lama-kelamaan kau akan terbiasa. Dari itu, cepat sesuaikan dirimu dengan kondisi yang baru. Sulit, nggak bisa, Pa. Harus bisa, Ti. Walaupun Narti belum mengalami bagaimana rasanya dimadu, tapi barangkali lebih baik jadi istri kedua daripada bergaul dengan ibu mertua macam begitu. Cerewet, segalanya ingin tahu. Maunya dia jadi ratu di rumah itu. Sedikit-sedikit, ma labiah balanjo, bara babali baju, iko barang kau bali sia, ma tu gaji si sapa, macam-macam deh, Pa, macam-macam, kayak wartawan aja, apalagi adiknya itu. Ti, kau harus paham bahwa mereka itu orang kampung yang belum pernah merantau sebelumnya. Dan adikmu itu belum ada pengalaman. Maklum, masih anak-anak. Makanya kau harus bersedia menekan perasaan dalam masa penyesuaian ini. Menekan perasaan sampai kapan? Sampai si Narti jantungnya copot? Atau sampai dia masuk rumah sakit grogol? Pak, soalnya sekarang kau harus bilang sama si Maspar, pulangkan saja ibu dan adiknya itu ke Padang. Nah, ngawur lagi, Ma. Kau sayang sama Narti, bukan? Ibu si Maspar juga sayang sama anaknya. Tidak ada satu kekuatan pun yang bisa memisahkan ibu dan anak. Ingat, kalau kau sayang bunga, harus sayangi juga tangkainya, walaupun itu berduri. Ya, masuk. Selamat malam. Malam. Oh, Maspar. Duduk, Par. Iya, Pak. Kabarnya, Bu? Maafkan ibumu, Par. Dia lagi kurang enak badan, sakit gigi. Oh, nggak apa-apa. Apa kabar ibu di sana? Sehat? Sehat-sehat, Pak. Alhamdulillah. Begini, Pak. Bu. Sebenarnya sore tadi pulang kerja, saya sudah mau ke sini. Tapi rupanya awak datang dari kampung. Itulah sekarang baru saya sempat ke sini. Siapa, Par? Uwak, Mak Sutan Rajo Angek. Jadi ada pemain baru ya, Pak? Pasti bakal tambah seru mainnya. Mak, apa kabarnya, Par? Selamat. Mudah-mudahan, Pak. Besok Bapak ke sana. Bapak ingin berkenalan sama Angku Sutan Rajo Angek. Apa dia mau tinggal di sini juga, Mas Par? Belum tentu, Bu. Yang jelas, dia ke sini mau berobat mata. Bagus. Semoga lidahnya tidak ikut-ikutan sakit. Kau istirahat dulu, Mah. Nanti giginya tambah sakit. Ya. Bilang sama menantumu itu, Narti bukan anak yatim, bukan anak pungut. Enak aja. Begini, Pak. Sengaja tidak semalam saya ke sini adalah dengan pertimbangan untuk memberikan kesempatan pada si Narti buat mendinginkan hatinya. Dinginkan dulu hati ibumu itu. Tik. Jadi, maksud saya sekarang buat mengambil Narti. Tik, kita pulang yuk. Moh? Kau nggak sayang sama masmu, Narti? Sayang itu nggak mungkin sepihak. Mana bisa bertepuk sebelah tangan? Siapa bilang Mas nggak sayang padamu? Buktinya, kau lebih sayang ibu dan adikmu. Seharusnya kau punya bini orang Padang, yang ahli sindir-menyindir, yang tahan makan sambal lado yang pedes-pedes. Ini Jawa asli loh, Mas, yang hanya doyan sama manis-manis. Kau masuk dulu, Tik. Ayo, masuk. Begini, Mas Par. Sebenarnya kami tadi sedang berbincang-bincang mengenai masalah ini. Dan rencana Bapak, malam ini akan mengantar Narti ke sana. Tapi maklum deh, namanya orang perempuan, maunya menang sendiri. Jadi, bagaimana baiknya sekarang, Pak? Tolonglah saya, Pak. Begini, kalau nak Mas Par setuju, untuk malam ini bersabarlah kau dulu, Nak. Beri kesempatan sedikit lagi untuk menurunkan sepaningnya. Baiklah, Pak. Tapi, kalau bisa, jangan terlalu berlarut-larut. Selain daripada malu sama tetangga, saya khawatir dengan perkembangan kesehatannya. Menurut keterangan Bidan Ellen, dia ada gejala kurang darah. Ya, Bapak mengerti. Mas Par, sepanjang penyelidikan Bapak, penyebab masalah ini sangat sepele. Hal-hal yang tidak berarti sama sekali. Dan mungkin juga bawaan tabiat calon cucu Bapak. Bawaan kandungan si Narti. Walaupun demikian, perlu pendekatan, Par. Untuk itulah Bapak usulkan, kalau bisa malam ini kau nginap di sini. Bagaimana? Itu usul yang baik, Pak. Kalaulah bukan Mamak yang datang dari kampung, saya setuju. Tapi... Oh iya, baru Bapak ingat. Kalau begitu, nggak usah dulu. Ya, begitu deh, Pak. Sudah larut malam. Bagaimana kalau saya pulang dulu, Pak? Jam 11.30. Baiklah. Nah, untuk jangan merepotkanmu, besok Bapak sendiri yang akan mengantarkan Narti ke sana. Terima kasih, Pak. Sabar ya, Nak. Memang begitulah jadi seorang laki-laki. Ingatlah, kau adalah pemimpin. Pemimpin itu harus tabah. Insya Allah, saya akan berusaha setabah mungkin. Saya temui Narti dulu ya, Pak. Iya, silakan. Ti, Ti, Mas pulang dulu ya. Bodoh. Eh, besok pulang ya. Nggak baik begitu dong. Kawinin aja ibumu. Wih, makin marah makin manis. Jangan sentuh gue, rayuan gombal. Mas pulang dulu ya. Ya pulang. Kau ke sini kan nggak diundang. Bu, saya pulang dulu, Bu. Permisi, Pak. Iya deh. Selamat malam. Malam. Tuh, uaknya datang lagi dari kampung. Kabarnya Raja Angat itu paling galak, sadis lagi. Masih akan kau paksa anakmu pulang sama suaminya, Pak? Lebih baik kasih aja Endrin, Pak. Tamat urusan. Wis ah, ngomongnya kok diborong kabeh. Sediain dong buat besok. Dulu datang ibu sama adiknya, sekarang nyusul uaknya. Besok lusa pamilinya akan antri ke sana. Mungkin sepadang-padangnya akan kumpul memenuhi rumah kami. Hati-hati bicara, Ti. Heran Mas Maspar. Semuanya ditampung. Emangnya dia itu punya percetakan uang apa? Ti, mereka itu kan bukan orang lain, tapi keluarganya sendiri. Apa semua pamilinya itu tanggung jawab si Maspar, Pak? Menurut adat Minang, semua keluarga dari pihak ibunya memang tanggung jawab seorang laki-laki. Tapi kan ada batas-batasnya. Itu cara mereka. Bukan seperti kita orang Jawa punya keluarga kecil. Dan kau, Narti, harus paham dan mengikuti tata cara orang hidup berpamili di Minangkabau. Bagaimanapun juga kau adalah anggota keluarga mereka. Inilah yang kutakuti dari dulu, Pak. Saya sudah lama tahu tentang adat Padang yang membatu itu, yang ingin menang sendiri. Tapi sayang, kau begitu getol menerima lamarannya dulu. Apa kau sudah termakan cirit beranannya si Maspar, Pak? Mah, kau jangan menghina bangsa lain, Mah. Apa orang Jawa lebih baik dari orang Padang? Semua adat itu sama saja, sama-sama baik. Tergantung kita sebagai manusia yang berakal harus pandai menempatkan diri. Buktinya, sekarang bagaimana, Pak? Maunya kita melulu yang menyesuaikan diri. Orang-orang itu enaknya saja menjajah. Kau juga ternyata penjajah. Penjajah bagaimana? Kau ingin menguasai rumah tangga orang lain, bukan? Itu aib, Mah. Walaupun rumah tangga anak sendiri. Masa bodoh. Mau menampung pamilinya, kek. Mau bikin gedong, kek. Kau mau bilang apa? Urusan orang. Sampean piye to, Pak? Kok lebih sayang karo wong Padang ketimbang anakne dhewe? Ora lucu. Goblok. Jadi sapapai. Jadi? Paja kareng kang. Si Sapa ko kanai ka nyo, Jah? Antah iyo urang an, Tuan. Ubek nan kau baok dari rumah tempo ari, lai jadi kau masuakan ka kopinyo? Lai, Tuan. Tapi nampaknyo ndak baransua doh. Kuaik urang dari awak. Tiok ambo mangadu, ndak ado nan diacuahkannyo. Kami nan dinasiatinyo, baliak awa. Ah, keceknyo. Saba, saba. Amak musti batanang. Si Narti ko paja ketek, anyo dalam manganduang. Manganduang kapalo bapaknyo. Kalau si Ipah mangecek, diburangahnyo, disuruahnyo maapa. Itu bana lah mangko den kamari, Jah. Bukan pi barubek sabananyo. Kalau nan mato ko lah kaco iko juo. Sajak den manarimo surek kalian, ati den ndak sanang. Ko indak tibo bana piti dari si Sapa, bia kapalo ka den jua, anak den musti barangkek. Untuang Tuan lai kamari. Kalau indak. Lai tadanganyo maajai bini. Lai juo sakali-sakali. Tapi maliek aia mato ati si Sapa lah lintuah. Aia mato tu barisi tu, jaleh tau. Itulah sakihnyo limo urang Jawa. Cubo pikia dek Tuan. Taragak ambo nak diagiahnyo piti agak sasuku. Alun paranah. Tapi nampak di den kau lai barantai bagai. Si Sipah lai pulo babarang. Iyo lai. Tapi kan dari tangan paja tu. Jadi, kalau baitu, piti nan dikirimkannyo ka den tu tantu dari salek pinggang paja tu pulo. Tu ka indak pulo. Eh, iyolah. Alah dikumidikan urang awak, Ijab. Kok malu, iyo jauah bana dek urang Jawa ko. Ndak mambaa sajo dinyo doh basiginyang jo lakinyo doh kok awak. Kadang-kadang, antahlah, bodoh rasonyo kalau ambo caritokan sadonyo. Eh, iyolah. Ado nan sakik bana ati ambo, Tuan. Asa awak ka mamacikkan sapu, nyo suruah ambiak dek babu. Aratinyo kan dek ambo ko kumuah, urang tuo lato. Lai tahu tu si Sapa? Si Sapa nan jaleh dinyo ka kantua, malam kadang-kadang pai pulo. Patang lalok laki bini. Alun awak ka mamuloi kecek, otonyo lah badarun. Antah makan ati ambo siko, Tuan. Iko bana lah dulu nan dirabuan jo babini jo urang lain. Tapi ka dibaa. Barangkali lidah Inyiak Datuak Parpatiah lah diimpiknyo jo karateh baragi. Mano tahu. Ka dapua pulo kecek Tuan, indak diagiahnyo. Sadangkan pamasakkannyo tu indak lamak. Maloyo paruik ambo makan gulai bagulo tu. Apo se nan dipabueknyo manih, raso kue tareh. Ka si Ipa baa nyo? Lah barakali paja mintak Honda bebek, alun juo babalikan. Takuik patah lah, ka dilawo oto lah, ka malala, pendeknyo sagalo macam alasan. Sadangkan awak birahi pulo maliek anak urang bamotor ka sikolah. Ei, ai, ai. Lah malang, lah malang. Eh, itu si Sapa datang. Ha, alun bi lalok lai? Alun. Abau lah golek, Mak. Mamak latiah agaknyo. Alun talok di lalok lai doh. Hangek, nak mandi se pangana awak siko. Eh, kalau awak baru siko memang baitu, Mak. Tapi lamo-lamo lah biaso, ndak baa pulo lai. Baa. Heh, lai tabao. Ma tu putiah bunsu awak tu. Tadi bapaknyo lah nak maanta kamari. Ha. Ambo tibo. Jadi? Tapi dek ota ka ota ari lah labiah malam. Nah, bisuak tibonyo tu. Sabananyo, Sapa, manuruik paliektan den, awang agak kanai. Tapi alun baa bana lai. Ko, laki an pinggang an. Ah, isinyo ko, Mak. Pakai se lah. Jan masih banyak tanyo lai. Ai ko, pinyaram ko, agiah ka baitu. Antiang ko ah, untuak biniang. Nan lain jan makan. Ah, mukasuik amak ko ah. Kok nak mambuek jambatan, yo cadiak ang dari den, Pak. Heh, tapi dalam urusan lain, mamak ang ko suta jo angek nan buruak ko alun ka mangok kalua badan lai. Kok bamiang bagai ko di dalamnyo, Mak? Gata-gata ambo ko. Cameh. Ah, kalau cek itu ndak ciek je nan ka mangkui liang. Ah, mintak se lah nyuik. Ah, buliah ko talangkai, Mak? Oh, insinyur. Di pinggang baa lo ka malangkahnyo. Ah, jadilah. Nak ambo lakekkan kini. Ayo lah cek itu. Ah, ndak tu ah. Alam pia lupo deh. Cubo ambiak surek di salek kupiah den tu, Pak. Untuak kalian dari Datuak Parpatiah. Ah, iyo. Ah, baa kaba baliau? Lai siat-siat se. Kapatang ko ah, ambo ka pai ko, ah, urang ka pamilihan wali nagari. Baliau tu calon ciek. Syukurlah. Ah, mudah-mudahan tapiliah. Iko surek tu, Da. Ah, bacolah. Kampung Halaman, 21 Maret 1981. Kepada Kemanakanda Haji Maspar Sutan Pamenan dan seisi rumah berselamat di Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Doa Mamanda menyertai surat ini, semoga Anda sekalian sehat walafiat. Alhamdulillah, kami yang bermukim di kampung halaman ada sehat dan selamat saja. Kiranya Allah memberkahi kita semua. Amin. Pertama sekali, Mamanda kabarkan bahwa kiriman kamanakanda selamat Mamanda terima seminggu sebelum tanggal surat ini. Kiriman itu berupa satu setel baju safari, satu potong sarung Bugis Makassar, dan satu buah korek api Ronson. Mamanda sangat gembira dan berterima kasih menerima barang-barang tersebut yang memang sudah lama Mamanda inginkan. Mudah-mudahan atas jasa baik kamanakanda itu, Tuhan akan membalasi. Adapun kemudian daripada itu, izinkanlah Mamanda menyampaikan pesan-pesan sama kamanakanda pribadi, bahwa tanpa mengurangi hormat Mamanda sama pendidikanmu, Mamanda ingin menyampaikan kamanakanda dalam hal masyarakat rumah tangga. Ini merupakan kewajiban Mamanda buat lupo-lupo maingatkan, kok takalok manjagokan. Kamanakanda Maspar, walaupun kamanakanda belum punya keturunan, namun rumah tangga yang kamanakanda pimpin adalah suatu keluarga besar yang terdiri dari istri, ibu, adek, mertua, dan sekarang sudah tambah dengan mamak. Kesemuanya punya watak dan pendirian sendiri-sendiri, sesuai dengan martabatnya. Wajarlah kalau suatu waktu akan terjadi pergisiran antara sampan dan pendayung, antara layar dan tali temali, dan namanya laut tentu bergelombang. Untuk itu, Mamanda harap agar kamanakanda hati-hati pegang kemudi, supaya pelayaran lancar dan selamat. Tidak bisa dimungkiri bahwa suatu hal yang sangat lazim dijumpai dalam masyarakat keluarga seperti itu ialah terjadinya kericuhan antara istri dan ibu, dua manusia yang paling dicintai. Cinta yang satu, tapi terbagi menurut kedudukannya. Sesuai dengan kodratnya sebagai perempuan, mereka diciptakan dari tulang rusuk yang lemah, tapi sulit dipatahkan. Ingin menang sendiri dan selalu mengambil kesimpulan berdasarkan pertimbangan rasa, bukan pertimbangan otak. Maka seandainya kamanakanda terombang-ambing antara dua daerah yang berlainan kutub itu, tanpa berjalan di jalur kebijaksanaan, pasti rumah tangga kamanakanda akan goncang dan mungkin akan karam sama sekali. Karam nakhoda, karam pesisir, dan karam kita semua. Tapi kalau kamanakanda sebagai kepala keluarga yang berwibawa senantiasa menjaga keseimbangan rumah tangga, Mamanda yakin bahwa kamanakanda adalah seorang pemimpin tauladan yang berhasil. Dari itu, ciptakanlah kerukunan dan kedamaian dalam keadaan bagaimanapun juga. Mamanda rasa cukup sekian dulu isi surat ini. Lain kabar baik. Maaf dan salam Mamanda, Datuak Parpatiah. Lain jo pangulunyo, Sutannyo dah, Jah. A baa lainnyo, Mak? Eh, indak. Kalau untuak inyiak Datuak Parpatiah, Bugih Mangkasar. Kalau untuak Sutan Rajo Angek, Bintang Gajah. Ah, Mamak pai buati. Eh, indak. Kini Mamak kan lah duduak di urek basanda di batang, ah, tingga manjambo juo. Iyo, tapi biasonyo buah durian jatuah ndak ka ureknyo doh. Jauah malantiang ka tapi-tapi ladang urang. Ento a di Mamak andaknyo. Nak Bugih Makassar buliah, nak Gepeng Palembang dapek, a kok nak Samarinda jadi. Katigo-tigonyo sapak. A baa lo ka manyaruangkannyo tigo lampih? Bugih Makassar salah. Naragi aluih, takah nan tajua wakatu darurat saisuak. Jadi, ambo balikan. Ah, tapi basaraik, Mak. Ah, syarat tu. Bapakai. Iyo, bapakai. Ko ndak nampak dia. Nan kain saruang ko ndak tingga-tingga ka mapai. Baburu baok jo. Tapi di Mamak kain saruang basandang, indak bapaserong doh. Ah, mamakai baju buahnyo ndak bapasang. Palak. Di kampuang nampak di ambo baitu juo. Ah, itulah lagak Sutan Rajo Angek. Eh, jadilah. Ah, bisuak tacaliak-caliak ka Galodok. Ah, nan ka Galodok tu tadiam lah, Sapa. Mahantu bana di den maliek tanah sirah. Bagalah. Ai, indak Galodok Ampua doh ko mah. Nah, tu. Pasa Gadang, toko. Oh, namo Galodok. Iyo. Oh, itu. Ah, rancak kito cari di Pakan Sinayan, Pak. Aden ka basuo bagai si Darwih. Si Darwih? Anak Tanaki, Bu. Anyo manggali loji tangan, Dinan. Di Sinayan ndak bapasa doh, Mak. Dinan tampek urang main bola. Di Pasa Sinayan, ndak ka baduto nyo doh. Oh, Uda Darwis. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, indak di Pasa Sinayan doh tu, Mak. Di ma tu? Di Proyek Senen. Ah, samo sajo. Senen caro siko, Sinayan baso awak. Lain, Mak. Atau ka lain-lain lah, eh. Ayo, yo. Jadi, bisuak dari Balai Sinayan kito taruih ka Pasa Rumpuik. Kana Rumpuik? Ah, pasa juo tu, Mak. Gadang pasa. Gadang? Nan ma nan gadang di Pakan Rabaa, Mak? Gadang saketek Pakan Rabaa, gadang banyak Pasa Rumpuik. Wah, aduh, aduh. Ari a lai? Taruih, Mak. Tiok ari? Siang malam. Ah, nan ka bana-bana lah ko, Sapa. Bapaulahkan, Mak. Iyo bana, Mak. Maso mamak ka dipaulahkan? Apo doso bana ambo? Ah, jadilah. Nak den pai lalok lai. Pagi-pagi ka jago. Ah, iko nan pasa baru, Mak. Pasa baru ko sudah. Sudahnyo lah lamo, tapi namonyo pasa baru. Ah, turun awak siko. Apo nan digaleh urang siko, Pak? Apo sajo ado. Siko sarang barang-barang rancak. Wih, buatan lua kasadonyo. Ayo, balian den senter Pirelli tigo batu ciek, Pak. Hah, untuak pamasuakan aia malam. Ah, tu sambang rokok nan mancatuih api suduiknyo. Ha, kok nyo cukuik pitih ang, ka ande lo di tangan nan bajalan surang tu deh. Nan kalau caliak malam takah mato kuciang, kamari lah. Tanang lah, Pak. Nan jaleh awak mancaliak-caliak. Saindak-indaknyo beko a nan ka mamak ota di kampuang. Jadi, ah, masuak awak ka toko Eropa ko. Kadai urang Balando? Indak. Nan manggaleh urang Cino juo. Iko toko atau pasa, Pak? Toko. Tu banyak urang manggaleh, takah pasa tingkek tinggi. Itu pagawai sado. Induak samangnyo surang. La ilaha illallah. Baralah ka kayo. Tu, caliak deh, Mak. Sapaneh sirah tu haragonyo 30 ribu. Ah, iko sipatu buatan Itali, 46 ribu. Kalau nan sarawa tu, Mak, 25 ribu. Sarawa tarapa tu 25 ribu? Lepis namonyo tu. Di Amerika tu dicari urang. Tibo lai se babalanjo, siko lah dapek, siko jauah. Pak, urang padusi nan tagak badiri tu, ah, karajonyo ko, Pak. Tukang cacarian urang ka mancilok. Nah, iko gadih-gadih kami nan barabuik karitiang ko, nampak di den ndak bakadang. Oh. Ah, itu ndak urang tu. Patuang tu. Patuang ko. Ah, tajua tagak. Buliah diawai? Buliah, asa jan ka rabah. Eh, Aira, katujuah den ikau. Bukik Kasa kan di ma? Eh, kalau Bukik Kasa di toko sabalah rancak-rancak. Eh, Dek, tolong hem itu tiga lembar, eh. Ya, boleh. Makanya kenapa? Yang satu M, oh, yang dua L. Clearnya? Clearnya putih satu, krem satu, terus abu-abu. Ih, brengsek. Konyol lo. Ada apa? Kenapa? Apa nih? Tua-tua bangka genit. Tua-tua kadi lo. Bana tua. Heh. Tenang, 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 apa soalnya? Cek sialan. Enak aja megang-megang orang. Tua pikun lo. Mari, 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 panggil dulu. Eh, Ayo, maaf, maaf. Gue nggak terima. Gue nggak senang digituin. Awas lo, gue aduin babe gue. Pacar gue kan Abri, tau nggak lo? Maaf, Vina. Ini paman saya. Dia gini. Maaf aja deh. Maaf, maaf. Saya sangat menyesal. Kalau gitu, kirim ke Grogol aja, Om. Jangan ajak masuk ke toko. Wih, ini jabang bayi. Maaf ya, maaf. Ini sama. Baik, waktu. Oh, baik. Jadi, berang gadin ya, Pak? Inilah, Seh. Eh, adin ka dirang-rang ndak bisa. Ba, ka disuruah jalan malam. Hah, atau ka diputa lah, nak. Apa, ah, tadi? Hah? Kecek den kok patuang juo. Dirame angannyo. Ah, tunggu dulu, Pak. Hai, ayo leh, Mak. Lakeh salah. Tarompa den tadi. Tarompa apo? Tarompa Japang den. Jadi, mamak tanggai. Iyo, takuik den ka lato lantainyo. Iyo. Ado nan siap, Mak? Tadi tolong urang mambawa tu. Oh, pancilok-pancilok urang Jawa ko. Pulang-pulang baliak. Sia tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, naiaklah. Jadi? Iya. Urang tandang ko. Oi, tunggu sabanta. Oh, duduak, Bang. Terima kasih. Sia nan ko, Jah? Lupo, Tuan. Iko kan si Narti, padusi si Sapa. Deh, iyo lupo den. Lah banyak parubahan kini. Apa kabar, Mamak? Baik-baik saja. Ini ayah Narti, Mak. Oh, ini ayah kau, ya? Angku Sutan Rajo Angik? Iya. Hah, sudah tahu gelar saya? Siapa yang mengatakannya? Oh, rupanya ini yang angku guru, ya? Di mana mangajar? Ambo indak maaja lai, Angku. Lah pansiun. Hah. Apo kaba, Angku? Lai salamat di jalan? Lai. Iko iyo bana ayah si Tati? Iyo. Ayah kanduang, tiri? Kanduang, Angku. Eh, kecek si Sapa, urang Jawa? Iyo, memang ambo urang Jawa. Tu pasti yo Jawa? Saketek-saketek, Angku. Tapi lah banyak nan lupo. Di ma dapeknyo baso kami? Ambo lamo di Sawahlunto, zaman Bulando. Di Sawahlunto? Iyo. Apo kesalahan sampai kian? Bukan sebagai urang rantai, Angku. Jadi apo? Sapi, ya? Bukan. Almarhum bapak ambo dulu lamo jadi mandul tambang batu baro sinan. Oh, baitu. Kecek tadi tu kok. Indak. Ah, maaf. Maaf, Angku Guru. Saingek ambo Sawahlunto tu tampek buangan urang dari Jawa. Ha, kalau dari kampuang kami ko, babuang ka Cilacap, batuka. Ha, itu karajo Bulando sasuak. Maaf, Angku Guru, jan mamaaf. Ayo, ndak apo-apo. Dan sabalun bagolak, ambo maaja di SMP Nagri Maninjau. Di Muaro Pisang? Iyo. Lamo maaja sinan? Labiah kurang 3 tahun. Lamo juo, yo. Sampai nagari aman. Yo, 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 yo. Ah, salamo tu tingga di Maninjau, lai nan sampai ka mudiak? Sering, Ang. Ambo suka baburu. Alah agaknyo kito, Su? Mungkin lai, tapi kan alun bakanalan. Lai nan tadanga-danga namo Sutan Rajo Angek, ndak? Lai juo. Ah, iko urangnyo. Ndak bara nan bagala Sutan Rajo Angek di kulilingan danau tu doh. Jarang urang mintak manantuan ambo. Iyo, tantu iyo, dek awak urang tuo. Eh, ndak parkaro tuo sajo doh ko. Iyo, ambo paham. Jadi, kalau baitu caritonyo, nan Angku Guru ko lah satangah urang awak juo yo. Ah, basalam lah ciek lai. Ah, gala ambo Sutan Sapono, Angku. Ah, di ma buliah gala? Ado pagawai kabarasiahan sikolah di Maninjau dulu. Namonyo Mak Idi. Pagarah baliau tu? Iyo. Panjang sunguiknyo ndak? Iyo, iyo itu, Angku. Tahu ambo. Jadi? Ah, jadi, karano namo ambo Supeno, baliau maimbau ambo Angku Sampono. Nah, sudah tu kawan guru-guru manambah jo Sutan. Iyo, iyo. Nah, mako lakeklah gala tu, Sutan Sampono. Cocok. Sabana padek gala. Bak jangguik pulang ka daguak. Oh, barangkali gala camooh tu, Angku. Ndak, memang biaso. Asa urang laki-laki di kampuang kami ko bagala, walaupun mereka tu dari banso lain. Urang Batak, urang Mandailing kami agiah jo gala. Apo lai kalau nyo tu sumando. Antah kalau urang kampuang kuno nan bapinang es tiwang, ah, itu ndak tarang. Ah, iyo. Takana di ambo. Panduduak Tanjuang Raya nan kanai galodo tempo ari lai jadi transmigrasi. Lai, lah labiah 300 rumah tanggo den pai ka Sitiwang Ampek. Ambo ka kamari ko lah barangkek pulo sarombongan gadang. Alah bagalumbu kamanakan kito sinan, Guru. Syukurlah. Tapi lai nan marusuah ciek. Apo nan marusuah? Lah buliah mangko cameh mandapek raso kailangan. Baa baitu? Diburu asok mangajuju, api bakarai ditinggakan. Dek ulah bakaja tanah baru, kampuang nan asa bakosongkan. Kini ko Tanjuang Raya lah takah dialah galudo. Ndak bagara langangnyo kini, Pono. Ndak baa doh tu. Nan jaleh kito batarimo kasih ka pamarentah, lai capek turun tangan. Ayo, kalau maso jajahan saisuak di ma lo ka dapek takah tu? Kadinyo iyo punah andaknyo rakyat. Ah, kan itulah eloknyo awak merdeka. Iyo. Eh, Sutan Pamenan alun pulang? Alun. Biasonyo sadang mangko ari lah tibo. Ai, ko lah patang alun jo pulang, eh. Ko baa bagai di jalan lah, kan? Oto iyo bana takah samuik tapangku lah. Mudah-mudahan ndak ado halangan. Ah, minum dulu, Guru. Lah talatak lah. Jadi, samo-samo. Ah, mangko, Guru. Baa? Kacalak-calak ganti asah, mananti tukang alun tibo. Mako, sambia manunggu si Menan pulang, ambo nak mangecek. Ah, soal apo tu, Angku? Adapun wakatu ambo tibo tigo ari nan lapeh, ambo dapek si Tati indak ado siko. Apo sabab mangkonyo pulang? Anu, Angku. Nyo biasonyo jo pulang kalau lah taragak jo mandenyo. Jadi, waktu si Narti pulang kapatang ko, ruponyo inyo tu agak kurang sehat. Ah, kini ko lah agak cegak. Baru ambo anta ka kamari. Ambo lah tahu carito sabana. Ruponyo dek balain-lain banso, balain pulo caro, eh. Kalau di kami namonyo baganyu, manguciak, di siko kabua namonyo. Tapi biasonyo nan laki-laki nan maninggakan rumah, ndak nan padusi doh. Eh, di Minangkabau laki-laki di tampek padusi. Ah, di siko padusi tingga di rumah suami. Ah, itu mangko ambo katoan ganjia. Sasudah tu, tibo di Lembah Caro iko ko, ndak bisa baliak-baliak se doh. Bajapuik mangkonyo pulang, bakaik mangkonyo lari. Ah, si Narti kan pulang surang, bukan diusir kaluarga siko. Ah, jadi kininyo baliak surang pulo tanpa dijemput. Kami urang laki-laki kalau baganyu pai surang tu nyo, Angku Guru. Tapi kok ka pulang bacaro, baduduak baliak, baparetongan pusako jo pusako. Ah, itulah tapek bana manuruik adat. Sabab naiknyo urang sumando kan dijemput jo pusako, Basiriah bapinang. Mako, kalau urang sumando ndak ado lai di rumah, ah, tantu dicari, dijemput dengan penjemputnyo. Itu namonyo ilang bacari, luluih basalami. Ado nagari baradat basuo gitu ah. Ah, di ambo kini ko barang nan ilang baanta ka nan punyo. Luluih basalami, ambo pulangkan ka tampeknyo. Ah, jadi caro nan balain, tujuan samo. Jadi, kini caro nan ma nan kito pakai? Ah, tantu caro nan rancak. Nan rancak caro kami. Ah, caro basamo, Angku. Nan rancak kaduo balah pihak. Kami tapacik di ulunyo, sinan tapacik di mato. Ah, ulu jo mato samo-samo penting. Ulu sajo ndak bisa dipakai, mato sabik ndak baulu ndak dapek dipakukkan. Bukan baitu, Angku Sutan Rajo Angek? Kami ko urang baradat ko, Guru. Walaupun kami di rantau, namun adat bagungguang pai. Iyo, ambo paham. Tapi dek jalan nan batampuah dulu jalan kareta api. Ah, tantu tibo di tangah kito maniti basi juo. Ah, dulu adat nan bapakai Lai kan juo ka rumah kami yo. Lah manasa. Bana sudah bana pikia dari dulu. Saya ke sini bukan ke rumah ibu, tapi ke rumah suami. Iko rumah den. Rumah suamiku. Sadangkan laki ko tu iko nan punyo tahu. Baik, saya mau pulang saja. Pulanglah. Kau kan ndak bajapuik doh. Saya juga nggak betah tinggal di rumah ini. Yuk, pulang, Pak. Dek. Pulang, Pak. Ayo. Dek, duduk. Pulang, Pak. Kalau Papa nggak mau, nanti pulang sendiri. Papa bilang duduk, dengar nggak? Pulang. Diam. Jangan sampai Papa marah, duduk. Baa, baa. Kenapa, Ti? Kau kenapa, Nak? Saya nggak diterima, Ma. Ma, kita pulang, Ma. Mas, ceraiin aku, Mas. Ceraiin aku sekarang juga. Udah bosan jadi bini orang Padang. Eh, rancak. Indak nan ado di kato bana. Apa saya bilang, Pak? Nggak bisa diperbaiki lagi. Sudah parah. Ayo kita pulang. Tenang, tenang. Duduk. Amak batanang, Kak. Maso caro itu? Lai tadanga diang mamintak carai. Baka ang, lah bosan. Muak, rumah jahanam. Pulang, pulang. Den kikih sajo kau. Boleh. Kami ini bukan orang sembarangan, tahu. Anak saya bukan gelandangan yang bisa diperlakukan seperti anjing kurap. Enak aja ngeroyok. Ayo pulang, Pak, pulang. Ah, duduk dulu. Masa begitu? Pakai etiket dong. Etiket, etiket apaan? Bukan orang kayak begini yang patut dihormati. Anak saya disiksa terus. Anak kau ndak tahu adat, nak manjajah di rumah ko. Awak disangkonyo sarok sajo. Si sapa nan tunggang tunggik mancari pitih, inyo nan bakuaso. Caraikan bini ang, Sapa, caraikan! Ampek gadih den kawinkan ang bisuak. Boleh, kawinkan anakmu sampai 10 lagi. Anak saya bukan nggak laku, dasar. Apa kata kamu? Perempuan nyinyir. Katakan siapa saya? Mau melihat saya marah? Hah? Mau saya hitung gelang-gelang kamu? Waduh, Pak. Gimana nih, Pak? Turun tangan dong. Ayo, Pak, pulang, Ti. Kok malah bengong, nggak punya malu apa? Pulang, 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 pulang. Bakirok lah, bakikih, basuah jajak kalian. Cukup. Brengsek kamu semua. Abang apo kalian sadonyo? Cukup. Ti, ini suamimu. Duduk. Duduk. Bu, Pak, saya tuan rumah di sini. Ibu dan Bapak tamu saya. Tidak pantas seorang tamu keluar tanpa seizin tuan rumah. Amak, Mamak, iko bukan rumah pusako urang Caniago. Ambo minta manduduakkan sasuatu di tampek. Silakan duduk. Duduk, Ti. Amak, duduk. Assalamualaikum. Ipa, baa ko nasib awak, Ipa? Amak dirangah-rangah si Sapa sajo, nak. Wah, berantem lagi. Kenapa sih, Uni? Ndak apa-apa, Ipa. Oi, buruak untuang den. Di urang anak mambali guno, di awak anak condong ka bini. Yo barek basalah ang bagadangkan Sapa. Kini lah lupo jaso tanah dek manih tabu. Nipah, bawa Mak masuk. Kenapa, Jah? Bawa masuk, udah bilang. Narti, kau bawa masuk ibu. Masuk ka kamar. Ambo nak mangecek batigo sajo. Antaro ambo, mamak, dan bapak. Kito ka barando. Ado-ado sajo. Jadilah, Mamak, Bapak. Jadi? Sangajo ambo nak mangecek batigo untuak samo-samo mancari jalan nan baiak dalam masalah ko. Ambo sabananyo pusiang dibueknyo. Nan iko mangadu, nan itu mahasuang, namuah ambo lari se di rumah ko rasonyo. Jadi, ambo mintak aka kini ka mamak jo ka bapak. A baa nan rancak? Dari ambo dulu, Ngku Guru. Jadi? Manuruik pandapek ambo, iko ulah dek si Tokar mambawa oto. Rumah tanggo tuan-tuan tarambau masuak jurang. Nan supir tatap di tangan ambo. Waang toke oto, nan supir jaleh bini ang. Mukasuik mamak? Kakuasaan nan agiahan ka bini. Sadangkan induak jo adiak ang jadi babu dak bagaji di rumah. Memang sabagian urusan ambo sarahkan kapado si Narti. Tapi kan sasuai jo kadudukannyo sabagai istri. Banyak nan balain nampak di den, Pak. Kabau ang agiah bapulano, kudo ang bari bapasangan. Nan ma nan kabau, nan ma nan kudo kini ko, Mak? Waang tantu kasiah ka bini. Tantu iyo. Ka induak? Kasiah pulo. Nan ma nan barek sayang ka induak jo ka bini? Ndak dapek ditimbang, Mak. Karano tampek kasiah tu balain-lain. Anak saparentah induak. Iyo. Istri saparentah suami. Iyo. Mako barati minantu saparentah mintuo. Musiti si Khadijah nan bakuaso di rumah. Indak sadonyo, Mak. Ado nan diatur amak dan ado nan diatur si Narti. Jadi, bini ang agiah bakuku. Tantu iyo. Namonyo se bini. Itu nan durako, itu mangkonyo turun kutuak, itu mangko diampuah sawah, itu mangko maha rasaki jaleh dia. Batanang mangecek. Cubo danga pulo ambo. Barangkali mamak nan malatakkan bajak ka pungguang kudo. Salah pasang. Acap. Sabagai urang tuo, amak ko ka kami sanangkan. Ndak ka basuruah bakarajo doh. Ndak ka basuruah susah. Alah, alah. Mamacian pitih tu a bana lah ka bareknyo. Kini sado pitih ang alau ka bini ang. Itu aratinyo angok kalian di ganggaman urang surang. Alah. Ari siko lah mamak salah paham. Ah, cubo pikia jo tanang dek mamak. Adopun ambo ko makan gaji, rasaki baagakkan tiok bulan. Sadangkan balanjo ko indak tantu. Kadang-kadang gadang pasak pado tiang. Ah, itu musti diatur oleh urang nan taliti. Kalau salah paretongan, bisa tekor akhir bulan. Ah, dari ma ka dikaluakan beko? Atau kok suko mamak kito makan pitih haram? Anak ambo baraja pulo korupsi nan bak urang. Jadi, baa bana ka barek karajo manyimpan pitih ko? Masya Allah. Barek tu mah. Karajo tukang jaik nan paliang susah iyolah mamotong kain tangguang. Nan sanang urang mamakai. Kalau baitu caronyo, lah lapeh sundiri dari tangan tu namonyo, Sapa. Walaupun si Narti mamacik pitih, inyo ndak bisa bakandak hatinyo surang doh. Pinjaik ciek nan dibalinyo sapangatahuan ambo. Balanjo-balanjo sado alahnyo dalam pangawasan ambo. Atau pamanang bana bini ang tu, eh? Waang bijak batuang sabalah. Bukan mampamanang doh. Nah, tu namonyo. Itu manuruik caro. Caro nan paliang tapek, nan di tangah. Indak ka bini, indak ka induak. Musiti ang agiahan kuaso rumah tanggo ko ka si Ipah. Bini ambo bukan si Ipah, tapi si Narti. Alah pulo dulu. Cubo ambo pulo. Ah, kito baokan nan tanang. Baa Angku Sutan Ajangnyo? Ah, cubo pulo lah, Angku Guru. Sabananyo, dalam kaadaan kini ko, kito indak tapek kalau talibat pulo dalam partangkaran. Kadudukan Sutan Rajo Angek samo sajo jo ambo, yaitu manolong Sutan Pamenan mangatasi problem rumah tanggo nan dihadapinyo. Dan itu memang kawajiban kito sabagai urang tuo. Sabab alah pulo dimintaknyo. Alah tabuak sajolah, Angku Guru. Ndak usah banyak bungo lawang. Baiklah. Manurut pandapek ambo, apo nan dikamukokan Angku Sutan Rajo Angek tadi lah tapek bana, yaitu musti ado satu kendali dalam rumah tanggo. Artinyo nan urusan ka dalam. Ah, tu ah. Ah, tapek tu. Oleh sebab itu, tingga kito mancari jalan palaksanaannyo. Baa manuruik pandapek Bapak? Ah, macam iko. Tapi iko ikhlas ko Angku Sutan Rajo Angek, dengan maaf. Yo. Antaro Kakak Khadijah jo si Narti mesti dipisahkan, jan dipasarumahkan. Mako, samantaro alun dapek rumah ciek lai, bialah dulu Sutan Pamenan jo si Narti di rumah ambo. Dan rumah ko tatap ditunggu Kak Khadijah. Sadangkan biayanya tantu dalam tanggungan Sutan Pamenan juo. Karano ruponyo memanglah manjadi tabiat manusia, bagaul bak ka muntah, bacarai bak ka mabuk. Baa di Angku Sutan Rajo Angek? Santiang. Ha, iyolah padik bana pulitik ko kuran. Dijujuang bana ka karambia tu ka kapalo, yo ndak, Guru? Buliah lah suah. Ndak kian mukasuiknyo doh tu, Mak. Ah, di ambo kan usul, kalau ditarimo. Nah. Yo. Alah tabik pangana ambo dek usul Angku Guru tadi. Ai ko sambuangnyo tu. Baa di Mamak? Ambo sangat sasuai jo pandapek Angku Guru tadi. Tapi lain caro. Baa caronyo? Iyo dipisahan. Tapi indak si Tati nan kalua doh. Karano rumah ko bukan pusako Caniago. Dan indak samo-samo di Batawi ko doh. Jadi, kama? Si Khadijah jo si Ipah den bawok pulang ka kampuang. Buliah aman, ndak ado nan paliang rancak dari itu lai. Ambo kurang setuju, Angku Sutan Rajo Angek. Di den itu nan setuju. Ah, tapi di ambo indak lamak. Kalau baitu, barati Sutan Pamenan manyingkirkan ibu dan adiknyo. Dengan demikian, beliau telah bersifat tidak adil. Ah, sadangkan ibu iyo, istri iyo. Kok dima ka tibonyo lah. Tapi, di ambo itu. Jadilah. Supayo rundiangan ko nak taganangnyo bapamatang, mailianyo bamuaro, mako kini ambo lah dapek maambiak kasimpulan. Partamo sakali, ambo batarimo kasih ateh saran-saran dan usul dari Mamak dan dari Bapak tadi. Nan sabananyo lah satu dalam pandapek, yaitu samupakat antaro Amak jo si Narti dipindahkan. Alhamdulillah, usul nan rancak tu ambo tarimo. Tapi karano caro palaksanaannyo nan tapek alun sabunyi antaro nan baduo, mako di siko ambo akan mangambil jalan surang nan paliang tapek. Ah, mako untuak itu, barilah ambo wakatu untuak mamikiakan dengan tanang, jalan apo nan ka ambo tampuah. Ya, ya. Ah, tantu banyak masalah nan ka ambo kaji masak-masak. Jadi baitulah dulu, kito tuokan minggu iko, mudah-mudahan Tuhan mambukakkan jalan untuak ambo, demi kesejahteraan keluarga besar kito ko. Nasinya sudah siap, Tuan. Waduh, lah hampia lalu jam makan siang. Mak, Pak, kalualah. Makan awak lai. Den ndak ka makan doh. Makan, Mak. Bawa Mak kalua, Pak. Bu, Ti, yok makan dulu, yok. Sudah telat. Ayo, Bu. Buruan dong, Ti. Ayo. Ah, Amak siko. Di kursi ko. Den di dapua sajo jadi. Makan sajolah. Ndak rancak baitu. Batua sajolah. Ibu di sini. Ibu belum lapar, ah. Kan belum lapar makan siang tadi. Makan dong. Ajak Ibu, Ti. Sini, Bu. Dekat Mak. Enggak. Saya yang ngatur, Bu. Narti duduk di sini. Nih, dekat Mak. Lantas, Ipa di sini. Di sebelah Ibu. Nah, Mamak di sebelah suok. Bapak siko. Ambo di tangah. Ayo. Nah, Kito muloi makan dengan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kini ambo ka mangecek saketek. Tapi ambo mintak labiah dulu kito mananangkan pikiran dan berpikir dengan kesucian dan ikhlas. Adopun ambo ko anak kanduang amak, kamanakan dek mamak, minantu samo ibu dan bapak, suami si Narti dan kakak si Ipah. Kini ko ambo ka batanyo, lai ibo jo ambo? Amak, lai ibo jo ambo? Alah, sapa? Kalau ibo jo anak, ndak ka ang tanyokan lai. Sayang induak ka anak sapanjang jalan, tapi sayang anak ka induak mungkin sapanjang panggalan. Kalau lahia lah anak ang, rasokan sandiri dek ang nanti. Iyo, ambo paham. Kan lai ibo yo, Mak? Ibo, baa pulo ka indak? Mamak lai ibo yo, Mak? Bapanga ka lai caro ibo. Nan ambo tanyokan lai ibo. Lai. Ibu, Bapak, sayang nggak sama menantu? Masa ndak sayang? Ibu? Kalau bagi ibu, menantu itu adalah anak kandung yang tidak ibu lahirkan. Bagaimana sayang sama Narti, ya begitu juga sayang sama Maspar. Narti bagaimana? Sayang nggak sama suami? Iya, sayang. Ipah? Iya, sayang, Da. Baik. Kalau memang lai ibo ka anak, ka kamanakan, kalau memang sayang sama menantu, sama suami dan kakak, mako ambo maminta bukti. Buktinyo ndak banyak-banyak, saketek sajo. Yaitu tolong ambo jan dipasusah. Tolong tenteramkan batin ambo dan mamimpin kaluarga ko. Hanyo itu. Andaknyo kito samo sakali manyadari bahwa ambo ko pagawai pamarintah. Karajo ambo cukuik barek. Kalau ambo salalu susah dalam manghadapi problem rumah tanggo, mako katanangan ambo terganggu dalam tugas. Karajo bisa jadi indak beres. Akibatnyo ambo bisa dipecat. Nah, kalau iko sampai terjadi, mako kito akan mangalami kahancuran total. Itu bararti kito samo sakali indak sayang ka ambo, dan indak sayang ka diri masing-masing. Untuak itu, hilangkanlah persengketaan-persengketaan nan indak bararti. Urusan gadang paketek, soal ketek ilangkan, dan jauahkan raso jahek sangko. Sabananyo, kalau kito ko mangarati dalam posisi masing-masing, ndak ado soal pun yang harus dipermasalahkan. Dan kalau memang pernah basuo salah paham, salah pangartian, cubo kabakan ka ambo dengan jujur, supayo ambo dapek manyalasaikan dengan sampurna. Bukan dengan batangka, barantam, dan saling curiga-mancurigai. Umpamo si Narti sabagai istri. Inyo tu ambo agiah tugas mangatur anggaran balanjo rumah tanggo. Itu lumrah, biaso bagi kaluarga urang makan gaji. Lain halnyo dengan urang manggaleh. Namun, itu bukan bararti si Narti marasa sok, rasa ingin berkuasa. Cintailah mertua sebagai ibu kandung. Tidak menghargai mertua berarti membenci anaknya, membenci suami sendiri. Demikian juga dengan si Ipah. Dia adalah adikmu, Ti. Tanggung jawabmu buat mendidiknya. Baitu pun amak. Soal baminantu adalah soal baru bagi amak. Apo lai minantu amak ko balain caro cakakai, kumak-kumaik dalam pergaulan awak. Tapi kalau tahu jo caronyo, ndak ado nan sulik. Urang ko memang ndak mangarati bana jo sindia. Kato malereng, lacuik anak sindia minantu ndak abih dinyo. Dinyo ko taruih tarang, singkok daun ambiak buah. Inyo ndak mambuliahkan karajo tandonyo nyo sayang ka awak. Sabab karajo lah bagi, karajo babu lah batantukan. Babu tu bagaji. Jadi, mangarajokan karajonyo bukanlah manolong minantu, tapi manolong babu. Baitu pun sama ibu. Saya harap ibu senantiasa memberikan pengertian sama Narti, supaya ada saling pengertian di rumah ini. Jangan sampai memanaskan suasana. Toleransi sangat diharapkan dalam mencari kedamaian. Mamak pun baitu. Pabaiaklah siko. Kalau lai padi nan ditanam, ndak ilalang doh nan ka tumbuah. Urang awak, urang lain samo sajo. Kok iyo lai pandai urang mamasak, nan lilin tu manuruik loyang juo nyo tu. Ah, picayolah. Lah sampai dek Sutan pamenan? Alah dulu. Ah, kini ko ambo nak mangecek pulo saketek. Kami sabagai urang tuo si Narti lebih dulu minta maaf kapado tuan-tuan sadonyo. Kalau kami salamo iko lah batindak kurang bijaksano dalam mangikuti perkembangan rumah tanggo siko. Ah, memang kami akui bahwa kami belum ado pangalaman dalam bermenantu, sebab anak kami satu-satunyo si Narti ko lah. Dan kadang-kadang dek tatumpa ibo ka anak, baikuti pulo dari jauah. Padahal tugas itu lah diambil alih oleh suaminyo. Ah, itu memang kehilapan kami nan tak disadari. Mako dari itu, dengan sagalo kerendahan hati, ambo mohon maaf samo Kak Khadijah, samo Sutan Pamenan, dan Angku Sutan Rajo Angek. Ah, sekaligus kami lapatkan ikrar dari hati sanubari nan bersih, kami titipkan anak kami samo keluargo di siko. Elok buruknyo, sakik senangnyo, kami percayokan 100%. Begitu kan, Mah? Iya. Saya mohon maaf, Bu. Saya akui kesalahan-kesalahan saya. Tolonglah didik anak kita. Kalau dia salah, tegur langsung. Jangan segan-segan. Mudah-mudahan Ibu tidak bosan mengajarkan adat istiadat sama Narti, supaya dia jangan kaku dalam pergaulan nanti. Begitupun dalam hal masak-memasak. Cobalah Ibu ajari dia. Insya Allah, Bu. Ambo pun baitu pulo. Tantu kito samo-samo salah, dan memang ambo pun salamo ko alun pandai manuduakkan diri sabagai mintuo. Sabab masarakat kami indak mambiasokan tingga jo minantu padusi. Mudah-mudahan dari ko ka ateh ambo dapek manyasuaikan diri. Saya minta maaf, Bu. Ampuni saya, Bu. Maaf, Mas. Maafkan Narti. Narti sudah terlanjur. Iya, Ti. Mas maafkan. Saketeknyo di Amak, Ti. Kini pulo masonyo Amak banasihat. Dan sasuai jo pitaruah mama kau, ado nan ka Amak katokan. Partamo, jago bana sopan santun jo suami. Amak juo pernah mudo dan mangarti Amak macam kalian. Tapi nan tak lamak dipandang mato, nan ka sumbang, nan ka jangga, itu musti dijago bana. Apo lai kalian baradiak gadih. Iya, Mak. Narti mangarti. Sudah itu, biakan Amak ka dapua surang untuak manggulai caro Amak. Karano lidah awak ko lain-lain, mungkin indak serasi. Enggak, Mak. Narti diajarin bikin bumbu menurut yang Mak senangi. Mak nggak usah capek-capek. Ciek lai, Ti. Kalian di rumah musti bakain. Seso bana Amak maliek kalian patang-patang babaju jarang atau basarawa pendek tu. Jan panggalak jo urang, aragoi diri. Kito padusi ko samo jo barang toko. Kalau lai dilipek dalam garobok, maha haragonyo. Tapi kalau dikirok-kirokkan di tapi jalan, walaupun rancak, maleh urang mamandang. Sumbayang usah lupo. Kok ado pamili nan datang, ramah tamah, usah angkuah. Lai tu jaleh di kau, Ipah? Ndak ka si Narti se doh ko, untuak kau bagai. Insya Allah, Mak. Terima kasih nasihat Mak. Ambo pun minta maaf samo Bapak. Baitu pun taradok Mamak jo Amak. Maklumlah, ambo mata pulo, Pak. Kadang-kadang dek gejolak darah mudo, ambo mudah tarabo, mudah panik. Barangkali ada yang tersinggung dengan tutur kata, sopan santun, dan lain-lain. Tapi maksud ambo baiak. Maaf, Mamak. Amak. Maaf, Pak. Ibu. Iyo. Iyo. Ah, ko pangunci. Lah. Katam aluih. Kalau si Sapa lah maambiak kaputusan tantang mainda kajalalannyo di rumah ko, mako kini musti bajanji. Ah, iko janji. Sia nan mamacah timbo usia dari rumah. Padusi batingkah pakiroan. Mintuo mangacau baliakan anaknyo. Induak baulah usia kampuang. Adiak karengkang campakan. Dan kok tibo di diri ambo, tasarah. Alah, tu lai suai. Sasuai. Begini, Ngku. Besok habis maghrib kita makan malam di sana. Maksud kami, di rumah kami. Kalau lai akan dijemput diantar, insya Allah saya ke sana. Ndak lantas tangan saya keluar rumah, bisa hilang aku di sini. Besok jo Mak Nan kian. Sekalian aja deh, Bu. Ipah juga. Insya Allah. Insya Allah, Bu. Sapa? Apo, Mak? Kamari, Cah. Duduaklah. Aden ka mambuka etongan saketek. Baa, Mak? Ceko. Adapun ambo ko lah agak lamo siko. Tibo Sinayan bisuak ko, tapek 2 bulan dari rumah. Jadi? Aden ka pulang. Baoto jadi, bakapa lauik jadi. Kok ka bakapa tabang rancak bana. Apabilo ang lapeh den pulang? Jawablah. Alun ka balapeh se, Mak. Sababnyo? Tujuan Mamak kamari barubek mato. Yo. Ubek Mamak alun samparono. Tigo kali lai ka rumah sakik. Patuik bakaco dipareso pulo ka spesialis mato. Oh, baitu. Iyo. Satantang nan mato, kan iyo lah ubek. Lah banyak pitih ang abih. Tapi lah basikola ka rumah sakik nan mato ko jangan ka nyalang, malah batambah kabua. Dek ubeknyo alun samparono, Mak. Ndak. Aden lah mangarati bana kini. Ruponyo nan mato ko samo jo senter, Pak. Kalau batunyo mati, lah tabik aia, nan senter ndak ka tarang lai. Iko batu tu bana lah kariang, Sapa. Anggili jo lah, ka namuah jo tarang. Ambo alun uweh. Kok patuik dioperasi, ah, kito operasi. Ka babadah, kalau paralu. Itu nan indak bana, den. Kok ka buto iriak nan nyo buto lah. Kalau nan ka babadah, ampun den. Ndak baa doh, Mak. Banyak urang nan sanang. Mato mamak ko cuman dikaruik lamak. Jadi, lamak tu ka bakikih? Ah, itu karajo dokter. Ndak sakik doh, Mak. Babius. Tembak se lah den, Sapa. Takuik den. Picayolah. Ndak, den. Kalau baitu, apo mukasuik mamak kamari? Ndak ambo doh. Baa lo ka indak? Nan sabananyo, Sapa. Tujuan den kamari ko ndak pi barubek doh. Manga tu? Ha, cubo danga. Nan partamo, dek mandanga iduik jo adiak ang diasap bini ang siko. Ampia den tarabo, Sapa. Bajelo sadionyo mayik di Batawi ko. Tapi untuang lah kini golek lah tibo di nan data. Ah, sudah tu, iko nan puntiang bana. Agiah den pitih 200 ribu, den bawa pulang. Gunonyo? Gunonyo paupahkan sawah, supayo capek bisa ditanami baliak. Ah, salain daripado itu, dapua lah condong pulo. Mukasuik den nak dibukak bana, dipagadang saketek. Ah, mangko, Mak. Ambek, Cak. Lah duo, yo? Yo. Ah, nan katigo. Urang nan dikatoan bijaksano, ndak maminteh barang nan anyuik doh. Bukan mancari barang nan ilang, tapi maminteh sabalun anyuik, mancari sabalun ilang. Mukasuik Mamak? Taradok rumah tanggo ang. Naknyo salasai pargaulan tuan-tuan laki bini siko. Nan si Khadijah jo si Ipah den baok pulang. Banyak mumpaatnyo, rumah lah lamo bana tingga. Pun si Ipah den pandang-pandang lah patuik suami. Basuami a sakali nan Mamak baco ko. Umua sajo alun abih 13 lai. Eh, kok umua iyo 13, tapi badannyo lah malombo. Tarok lah. Banyak alasan nan lain lai. Nan lagi janji ang dulu kan ndak jo ka lamo doh. Kini lah labiah satahun. Jadi sapa? Kato indak ka bajawab, gayuang indak ka basambuik, basawiki sajo jo karajo. A sakian nyo Sutan Pamenan. Jadilah, Mak. Ndak lamak rasonyo kalau kato ndak bajawab, imbau ndak basawik. Kini, nak ambo titi ciek-ciek. Buliah. Nan partamo manganai kasehatan mato Mamak. Ya. Kalau nan mukasuik ambo, nak diubek sampai sehat bana. Tapi dek Mamak anu manulak, apo boleh buat. Sasudah tu, satantang nan pitih, insya Allah dapek ambo usahokan. Tantu ndak dalam jangko capek. Sasudah tu, nan manganai rancana Mamak ka pulang dan mambawo amak jo si Ipah ka kampuang. Ya. Macam iko, Mak. Nah. Sabagai kalanjutan dari musawarah kaluarga tempo ari, ambo lah mandapek suatu caro. Yaitu untuak bakato Mamak, manyalami sabalun luluih, mamintesi sabalun anyuik. Ya. Mako, ambo lah maambiak kasimpulan. Kasimpulan ambo, amak jo si Ipah ambo pisahkan. Kami tatap di rumah ko. Tu rumah nan bacek kuniang tu, jarak limo rumah dari siko, alah ambo kontrak 3 taun. Sinan amak jo si Ipah, dan di sinan Mamak. Jadi, kami ka waang banam siko. Paliang indak sampai abih kontrak rumah, Mak. 3 taun? Iyo. Ndak bisa. Cubo Mamak. Kalau co itu ndak ibo ang jo kami. Ndak sayang ang ka rumah, ka sawah, ka ladang awak. Ambo mangarati. Kini macam ko sajo. Ndak panjang-panjang curito doh. Bawo kamari pitih kuntarak rumah tu, tambang ungkuih batigo, kami barangkek ka Patabang. Danga alasan ambo dulu, Mak. Sabalun baban ambo barek bana, ambo nak mancubo mambela amak jo Mamak. Ambo istirahatkan di siko jo ambo. Jan masiak se di tangah sawah. Apabilo juo lai, Mamak lah tuo, amak panyakitan. Kini masonyo, Mak. Ang ibo ka kami, aden batarimo kasih. Memang waang lah ka tampek kami basanda, macam amak ka lah bacamin. Lai bana anak baduo batigo ndak mangiri manganan doh. Nan laki-laki ndak nan ka malabiahi bini, nan padusi ndak baleh guno. Antah, ka baibo ati bana ndak rancak. Lah nasib badan carito, ndak dapek manyasa. Dan kok mati den sapa, iyo di dapua ang ndak. Uruih den sasampainyo, ubek-i den sakik. Bisiakkan kulimah ka talingo den, dan tangan ang sandiri nan mamasuakkan den ka liang kubua. Pado adat, aden ndak ka lamo lai. Itu bana lah mukasuik ambo. Kok ka inggan ma ka takao di ambo mambela Mamak. Nak batanyo dak, Sutan? Umpamo aden ka siko. Yo. Bakumpua-kumpua jo induak ang, jo si Ipah agak 3 taun, nyo itu. A ka karajo den? Ka manga den? Atau ka manga, Mamak? Ka sawah ka ladang awak ndak barato siko. Kok ka karajo, a nan ka takao di Mamak? Tu barek tu sapa? Batanyolah ka induak ang, dari mulo tahu basarawa, den ndak paranah maantian tangan. Ndak dapek den antok-antok di rumah tu. Saisuak angkek lai mudo, kalau den damam, Tahu ang ubek nan mangko den. Tangkai tajak. Ha, itu ubeknyo. Ndak tahu den ka rumah sakik, kok baa rasonyo basuntik. Pendeknyo, kalau damam mambawo karajo, cegak. Patah napasu makan, dipamatang mangko samalero. Mandanga lasau rupuik disapu jawi, ah, itu nan managiah, Pak. Kini aden kang suruah perai-perai, kang kandangkan, kang sabiak rumpuik. Iyo, sanang bunyinyo. Tapi, ndak lamak di den makan rumpuik rageh tu doh. Tambah den ndak bagarak, lasua badan ko. Umua satahun tingga tangah 2 bulan lai, cayolah. Eh, kalau caitu, ambo carikan mamak takok. Ah, karajo den. Kok ka manggaleh-galeh ketek bagai? Manggaleh tu bana ndak abih den. Tansano den urang panggaleh, lah lamo den kayo, Pak. Dulu di ujuang gunuang manggaleh kacang goreang. Kawan lah duo kali marandang, ka di awak goni alun batangah lai. Suratan manggaleh tu bana nan tak ado. Atau mungkin juo dek muko mamak ko muko paparangan. Manakuik dek urang. Eh, caro iko sajo, Mak. Ba. Ambo ambiakkan mamak galeh sagalo saketek. Sudah tu? Lado garam, kopi gulo, rokok, bareh, ah, pendeknyo barang garabat kaparluan sahari-hari. Jadilah. Ah, tu balapau mamak di rumah. Paisi-isi wakatu. Nan manggabuak barang ambo jadi. Oto ka lai. Ah, mamak manjualkan sajo. Ndak dapek den caro siko, Pak. Kecek urang siko ganjia, badondong, bagua-gua, baalu-alu, namo pitih balain-lain. Tadanga di den sipah 100 dikatonyo cipek, ado saciang bagai, ado nan sacap, macam-macam. Lamo-lamo dapek tu. Nan lagi sipah ka lai. Ah, kalau umpamo den iyo ka bajaga juo, pokok dari ang? Iyo. Labonyo baa? Ah, bakonsi yo, Wak. Ndak baganti doh. Baa kandak Mamak? Pokok bapulangkan isuak. Untuangnyo untuak kami batigo. Nan jaleh dibukak dulu, Mak. Beko mudah tu nyo. Bini ang ndak barhak di nan? Tasarah ka Mamak. Nah, jadilah. Tapi, kok kandak ang ka den palakuan? Ado tigo saraik. Kalau ndak ang panuahi, aden tulak sadoalahnyo. A ma nan tigo? Nah, iko. Nan partamo, ndak 3 tahun doh. Tapi 2 tahun siko. Sudah tu pulang. Eleh. Nan kaduo, kirimkan pitih ka Inyiak Datuak Parapatiah pulang, nak ditolongnyo mauruihkan sawah jo mambuek dapua. Iyo. Ah, nan pangabisan. Dima kami ka pulang, sipah dikawinkan. Alah rasonyo, lai ka panuah. Ah, iko jawabnyo, Mak. Nah. Nan partamo jo nan kaduo jadi. Tapi nan katigo alun dapek ambo iyokan kini. Sabab urusan ko adolah urusan jodoh. Sadangkan jodoh di tangan Tuhan. Yo. Kalau lah ado bagiannyo, ah, jangankan 2 tahun lai, tahun muko kito basuamikan. Jadi nan itu nanti sajolah, Mak. Nah, jadilah. Tapi jo urang awak sapa, ha? Jadi. Den indak doh ka urang sumando doh bagala. Tapi lah ambo katokan, jodoh. Nan jaleh urang bagala. Iyo, bagala. Sananglah Mamak nanti. Ciek lai tambahnyo. Apo, Mak? Panutup ko, ha. Pindah karajo ka Padang. Pulang tiok hari Satu, bao oto ketek, ari akaiknyo kito baburu. Insya Allah, Mak. Nah, itu kandaknyo sapa, ndak banyak-banyak doh. Jadi. ibu sidang pandanga. Curito kami nan banamo Manitih Buiah lah salasai. Mudah-mudahan si Sapa lai salamat ka subarang. Kok lai sihat di badan isuak, kami ka tibo pulo dari Jawa mambawa curito baru. Yo ndak, Am? Yo. Jan sampai indak mambali. Manasa, Bang. Ah, kini kami ka pulang dulu. Maninggaan duduak kami, Angku. Jo maaf, sado-sadonyo. Kok ado banto nan basah, jan dibawo masuak padi. Kok ado kato nan salah, jan dibawo masuak ati. Yo lah. Ah, sakian sajo. Assalamualaikum.